añár sók loi sóke sai, añár diya dhemak loi báfi, añár diya ón loi mobail gútai, Facebook sola, YouTube sola, tarfore añí bordac gorí no fari. Honó karone mucá hanottú dhukíbo, nagottú dhukíbo, agat goríbo, banda amar. Tor hoctó dibo buli, añí asmanottú firista di, hanottú nagot galar mazé dhukí no fare man, asmani firista di gat di, gat di, subhanallah. Ó banda, koboror mazé no ac. Zodi añáre poripurno musolman imandar ai, kile ai? Kile ai? Firista tuáñttu prosno goríbo, imanor ID bair gor. Kobor ki óibo? Imanor ID? Duniyar ID ere no sole, imanor ID bair gor. E koboror mazé añár fore hon zaibo? Koborot? Bái, añára zara ehón mahafilot así, zara baire awaz cúne, eçé to bout manúic dehá zar. Bout mahaldar báiyain asé eçé. Bái, fottí ekzone ekkán sinta gorí, moot hotún táibo añár? Moot hotún táibo? Hoñtte mara zaiyum, zana asé? Nai. Hon thaimot mara zaibo, zana asé? Hospitalot mara zaibo nai, górot, zana asé? Nai. Ki dórforai, pesraf fahana gorí, añturoi, hoctó fai moriyum naki bála obostát moriyum, zana asé? Nai. Eto hoctó gorí, hábar háre, bou fuain asé né nai? Maa baf bad di beci hom. Bou, fuain, ín loi bizi, ín loi bizi. Zuhuror azan, mosjidor mazé de. Héçe ki hoó? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pitibir za asé beggúnor tuáñr hon boro? Allah. Hon boro? Hayya alas salah, hayya alal falah. Cánti hoçé? Namazor bútore, kamiyabi namazor bútore, cánti mosjidor bútore, namazor bútore. Ó bebsayi bái, kríci bái, maçwala bái, haz goróya bái, sakrijibi bái, dukkita cukkita zoto president, ó bái, bisarfoti bái, zara bisar goró, zoto dami ók na keno, president, montiri, MP, chairman, member, mazi, zoto bái ók, zoto ziyan goribi gor, bisar gor, baza nai, baza nai, songsar gor, baza nai, bebsa gor, baza nai, sakri gor, baza nai, zetunor maze dak diye, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Egin bad de, mosjidot ai, mosjidot ai. Har hotá? Allah. Har hotá? Allah. Haz gorát aiccilam, sakrir maze, ofisot, bebsar maze, gari solat, bisar gorát, lobona mat gorát, hélla ar zonor hazot ók, nizor hazot ók, dán haçat, ruwa ruwat, ze hazor maze beci azan diye mosjidot, muazzinor awaz, muazzinor awaz, muazzine dak diye naki Allah? Dak har? Allah. Ó banda, amar adoror banda, sujjo uiththé de ennan tulodi zuhur foijjonto. Haz goijjós, bebsa goijjós, baza nai, baza nai. Ebar añáttu ekká tore hotá hoibolla. Añár Baitullar maze dhuk, añár górot ai, añáre sejida de. Añí tore beci gori ador gori banai de banda. Tolla jonnot kúla, rahmotor doroza kúla. Ó banda, 10 minit olla haz bad de, ai, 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 ai. Har hotá? Allah hotá ador gori dham mare. Zuhuror namaz cec, asror azan. Tau no fori, magrib. Magrib, tau no fori, ecár. Ecár ottór maze sar duanot ebong góror duanot, rastat, boiçat, mobail loi, fottí zagat bizi. Ecár namaz cec. Etún maze gúm giyé de banda, adoror banda. Zuhur no fore, asr no fore, magrib no fore, ecár no fore. Zettór maze mociri tane, mociri tana. Mucá dhuke no dhuke? Mocirir bútore? Héçe mucá no dhuke? Mocirir bútore ki dhuke? Mucá. Fot. Dhoóñr no cóñro? Beci cóñro. Nakottú aró cóñro naki boro? Mocirir fot. Nakottú aró cóñro. Hanor fot? Hanor fot boro óibo naki mocirir fot boro? Hanor fot boro. Galor fot héttu boro. Kintu mocirir bútore mucá dhuke. Mocirir bútore mucá dhuke hoóre. Ó banda amar, zuhur no foros, asr no foros, magrib no foros, ecár no foros. Ó banda, tore sair bar dhak maijjilam, fañs ottór maze fañs bar. En ador gori dhak maijjó, banda, ai, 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 ai. Tore añí dhak maijjilam, ar cóttu tai muazzine dhak dil. Ó bonda, ar fiddí tor bebsa sakiri bisar hásil tákile, yar fore raitte aram gorí gúm zos, aram gorí mocúri dháikkos, héçe bútore mucá dhuke, hoór no hoór. Ó banda amar, hanor mazé ruiyo no dos, nakot no dos, galot no dos. Hanot ruti nai neti baiccó. Onorar ikká naker de galor mazé ki fatti fare ni buzó baiccó? No hoka. Hé? Ki de? Mas de raitte mara zaibe. Hé? Kessú no de, beggín kúla, beggín kúla. Ó banda, hano kúla, galo kúla, nako kúla. Ze mucá mocúrittú dhuki fare, hé mucá tore tottor fot, hanor siddoro, nakor siddoro, gal kúla. Héçe bútore dhuki no fare na? No fare? Mana goribo honikka? Bou soi gore? Hé? Honikka mana no gore? Ó banda amar, dinor foijjonto aya zuhuror dam baijjé na, mosjidot no aiyos, asorottú no aiyos, magribot no aiyos, ecár no aiyos, tarforeyo zettót mazé aram gúmot foijjos, mucá mocúrittú dhuki thík asé, tor han bái zodi mucá dhuke dóre, demakor mazé agat goribo. Nak bái zodi mucá dhuke dóre, tor brinor mazé agat goribo, gal bái dhuke dóre, agat goribo, dhaktore no gosibo, dhaktore no gosibo, ocanti ói zaibo. Ó banda amar, dinor mazé ete naformani goijjili, goijjili, zuhuror no foros, asoror no foros, magribor no foros. Kintu ecárottor mazé hono has nai, saat duanor gom mari, mobail gutai, ecáror no foros. Tao eddúr naformani gorí baade, añár oñr loi, añár sók loi, sóke sai, añár diya demak loi bafi, añár diya oñr loi mobail gutai, Facebook sola, YouTube sola, ecáror no foros. Héçe gutar mazé gúm giyós, ki gutai? Mobail. Ó banda amar, tarfore añí bordac gorí no fari. Hono karone mucá hanottú dhukibo, nakottú dhukibo, agat goribo, banda amar. Tor hoctó dibo buli, añí asmanottú firista di, hanottú nakot galor mazé dhuki no fare na. Asmani firista di gat di, gat di, subhanallah. Subhanallah bol. Gat hone diye? Hone diye? Mucá honik, ere sógorot asé né? Beggín kúla, dhuki no fare. Zodi han bái dhukito sa, gaa sai dhukile zenten, ere horile nizam marita. Kiyá? Firistar ham óilde zin sógorot tin uggwá horot goi. Kintu nakedde zodi han bái zodi aito sa, firista asé né nai? He, zan goi, edike, sabdan, odike za. Hondike? Odike za, edike zaile lari asé. Tohón lari deha, haram diye gat, Allah. Etún mazé firista amar, ó Rahman, bonda ibare engori ka sóra more. Fura din tor naformani goijje, namazor uore gibot, zamila. Eto naformani gorí baade, ar tor bonda ibare eto hefazot. Etún mazé dhang mare to amar ador firista. Añí beci ador gorí banai amar bonda. Añí beci ador gorí banai. Ar bonda no buze, no buze, zuhur no fore, asor no fore, magrib no fore, ecár no fore. Óito fare ar bonda fojoror namaz foribo, fojoror namaz foribo. Ar bonda dine din bor hajot accíl. Dán háitte mat goijje, kicor ham goijje, gulami goijje, bebsa goijje, sagiri goijje, gari solaiye, bisar goijje, ziyán goribo boro, dine din bor bizi accíl, gúm no zai. Rati aram gori gúm zaibolla, ar bondare fara de, fara de. Kiyá? Ó bonda amar, zoto guná goron na keno, ar nam Rahman, Rahman. Subhanallah bolen. Ar nam doyar bhandar, doyar sagor. Daic gori gozob no di, bonda zodi fojoror namaz fore, bonda zodi ki fore? Fojoror. Etún mazé muazzine dhang mare, "As-salatu khairun minan nawm." Ó amar adoror bonda, muazzine dhang mare, gúmottú aró ki bála? Namaz bála, bican, bou, fuziyan, gúm, aram, zoto beggúnottú aró namaz dami, namazor bútore jonnot, namazor bútore cánti, namazor bútore Allah faibe, ó bonda. Allah dhang mare, ó bonda, ai, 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 ai. Fura rait gúmiyos, osubida nai, tore añí cánti rakílam. Ebar aiyóre sargua sejida de, sejida de. Rati azir guná ói giyé goi, mobailor karone, zubanor karone, beggín maf. Alhamdulillah bolen. Tarforeyo bout Allar bonda fojoror namaz no fori 7ta baze uçe, asé né nai? Bái, hottor kual fara bonda ar pitibir zominot asé ki na no zani. Hoó de huzur hajot giyélam, cómoi no fai. Hajot giyélam, óran ói giyé goi, netti mottor gúm aiyé, haz halla goijjós? Haz halla goijjós? Halla? Hé? Bou fuain, beggín halla. Asé né nai? Kiyó zaibo? Hé? Kiyó zaibo, ettúr mazé sinta gorí. Ratiya neçibar cómot mazé 5 minit ek kinare boi balicot matá bala, añí eddúr zodi mara zai, Azrail zodi añár górot aái zaigói, añáre zodi añár foran nizai goi, beggín aibó, aónor fore kessú tiañ dibo, há? Cúna cana dibo, sair tala uore tulibo, sair tala tuli mikká lamaibo, zoto afon, zara habai lalon falon goijjé eram, zara habai lalon falon goijjé eram. Ze futore fallilam, lekafora gorailam, zettót mazé rugan zaibo, molokul mout aiyóre bidai zaibo. Tohón, ó afon bái, ze bái olla maramari dilam, ze bái olla hoctó goijjilam, ze for foicá urailam, ó adoror bái, bac haçi to giya. Toratori giyé bazarot bac kini do, caral banai do, hoçé dibo? No de. Koborot. Toratori adoror sasa, adoror mama, duri giyé kobor guri do. Hoçé? Hoçé guri do? Kobor guri do. Ó adoror fut, ze futore habai fallilam, ze futolla namaz fori no fari, ze futolla ruza dóri no fari, ze futolla batpari munafiki beggín goijjilam, Allar naformani. Hé fute diye duri Mina bazar, Koxbaz bazar, Teknaf. Duri giyé kofon ani do, kofon finai do, hoçé dibo? Abballa kiyá lage de? Kofon olla. Yar fore ó adoror bondú, zarar fuare adda goijjilam, zar fuare boca háilam, dhanda hábailam, fokoror ossa goijjilam. Adoror bondú farar di kudar lage kobor guri do. Ki guri do? Kobor. Yar fore, ó adoror nana, adoror nani, dada dadi, zinore fansuari hábailam, ador goijjilam, e dada dadi nana nani, toratori cesta gorer, gorom fani de, sura kure, gora sula ore de, ki dibo? Gorom fani de, deri no gori, deri no gori, kobor kujjo giyé goi, jonaza, murda beci raki no fare, zara beci afon, tara ki curu goijje? Dura duri. Ki curu goijje? Dura duri. Ó adoror fut, kofon kini do. Ó adoror bái, bac kini do. Ó adoror bondú, maldar bái, kobor guri do. Saral banai do. Ó adoror ma baba, ma babar goijjai baba giye kofon silaibo, zin zin laibo. Yar fore ar kiccu no laibo. In kini to zara beci afon, tara dua di gorer, beggine in gorer de kiyólla? Koborot di felaibolla. Zar karone, zar karone baf mattú sira óilam, baf ma loi juda, mar hobor no loi, bafor hobor no loi, cóño bái bonor hobor no loi, biyar fore dur ói gilam, zar karone, zar karone gaimor fuça. Kualottún foriyóre, hoçé zagói, bát fatot, hoctó, e hoctór foicá failam. Adoror bibi óibo de, aziya raite raki no fariba, no fariba, attú dhor lar. Ki óibo de? Ar gorom maze, ratiya no raikko, no raikko, toratori koborot do. Añí fuare tai no fariyum, soi gori no faijjum, dhor dhor lar. Bouwe, tai mane? Dhaka asé né? Afon bouwo nai, báiyo nai, futo nai, abba ammayo nai, sasa saniyo nai, bonduyo nai. Beggine redi gorer koborot dito, hoçé dito? Koborot. القبر روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النار، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Ze koborot dibolla redi goijje dibo, kobor iba zodi iman loi giyé de jonnotor bagan, iman sára giyé de jahannamot. Hé kobor iba, hé koborot añáre dibo, añár fuare ki ói zaibo? Bái, añára zara eçé así, mahfilot, ekzon tiyai ho, ho dudru folana zagat, folanar bou giyé fuare, asé? Hé? Folanar baf giyé, ma giyé, bái giyé, bondú giyé, asé? Ki ói zaibo? Hé? Ki loi zaibo? Zaibo ki? Kessú zaibo? Hé? Zoto dóni ók na keno, zoto dóni ók na keno, kessú nizai no faribo. Ulonga, lenda gori. Hé durot hoçé dibo? Koborot. Toi añár obosta keén óibo? Añár obosta kobor iba jonnotor bagan, kobor iba jahannamor gara. Jahannamor gara. Ei koborot zoto dami ók na keno, ek boro ekzon badcá, boro alem, zibar nam Harunur Rocid, zibar nam Harunur Rocid. Tohón ei badcá Harunur Rocidor zomanat iba ekzon President accíl, boro alem ó. Bout ebadot guzar manúic accíl. Hé somor mazé ekzon fagol accíl, zibar nam Bahalul, zibar nam Bahalul Mojnun. Tohón ei Bahalul Mojnun ekdin rasta bái zar. Tohón Badcá Harun Rashidor samne foóñiccé, "Ó Bahalul, zol hoçé, zaiyum hoçé, tuáñre ikká aiyí diri." Hoóde, "Ekkán ham gor." Badcár átot uggúa laçí accíl, badcár átot uggúa ki accíl? Laçí. Hoóde, "E laçí uwá rak." Hare hoóde? Bahalul fagala, Bahalul, "E laçí uwá rak." Hoóde, "Ki goijjum?" "Tottú aró zodi honikka bekuf lottos, tare dis." Ki hoiyé de? Badcáye hare diyé de? Bahalul fagalare. Te Bahalul fagalare hoóde, "Tottú aró zodi honikka foolot de bekuf lottos, e laçí uwá tare." Yián mani tui no hé no hoóde. Yián mani buzái no hoóde ri. Ehón laçí loiyé giyé. Saádde tuaite tuaite dui ek bosóre híbattú aró bekuf honikka no fa. Attú aró. Bahalul fagala hoóde, "Attú aró bekuf de kiyó nai. Íba Allar fagol." Kiyór fagol? Tohón dui ek bosór fore hóbor faiyé Badcá Harun Rashid, tohón rahmatullah alai, íbattún sokrat thaim aigiyé, moutor obosta, bicánat fora. Last thaim ocúk ói giyé goi. Bahalul Mojnun hóbor fai, saite aiccé. Hare? Biyarimma saite zon, yián ekkán sunnotor bútore boro amol. Onora faille biyarimmare saite zaiba. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zubane gúcona diyé, "Tuáñra biyarimmare saite zaiba, zodi sombob ói de óile kessú hádiya ani zaiba, kessú hádiya ani zaiba, no faille hom fokke saite zaiba, zaiba de háñsa, rugi íba, gunagar ók, dindar ók, híbar háñse dua saiba." Subhanallah. Rugi íbar háñse añálla ekka dua goijjé, dua saiba, kiyá rugir dua Allah kobul gore, subhanallah bole. Farim to inshallah. Ek. Arekkán óilde, e Bahalul Mojnun hare saite giyé, onora kissa hoitó no, kitabi gótona. Badcá Harun Rashidore giyé dake zai, salam diye, "Assalamu alaikum, Badcá sáb." "Hó, añí Bahalul." "Tuáñr abe aiccó niki?" Hoóde, "Ói." Hoóde, "Ki obosta?" Hoóde, "Zaibar thaim." Ki hoiyé de? Ki obosta? Bahalul Mojnune prosno goijjé ba, Badcá Harun Rashid rahmatullah alaihi ki juwab diye? Hoóde, "Last thaim, zaga foribo." Hare hoóde? Bahalul. Hoóde, "Hoçé zaiba de?" Ebe céc dike. Hoçé zaiba mani? Ze zaga zaile ar aní faijjum, ze zaga zaile aibar hono rasta nai, he zaga. Hoóde niki o? Toi fous hozon fataiyo. Hone hoóde? Bahalul fagalaye hare hoóde? Badcáre dake boici tanot fous hozon fataiyo. Escort hozon fataiyo, ere ciyana bahini. One deri taiba, deri taiba buli hoó. Here za, ere fous fata gore niki kobor? Fous fata gore niki? Ó, acca. Toi hána fina kessú diyo na age. Wa. Kobor mazé hána fina fatai fare né? No fare. Hoóde no fatai. Hoóde fan tan, light tight, kessú bebosta óiye né kobor? Ki hoóde, hone hoóde? Bahalul fagala, Badcá Harun Rashidore. Koborot. Koborot. Tui zeçé zaiba lamba sofor buli hoór, lamba sofor buli hoór. Hána yó no fato, fous ó no fato, light ó no fato, fan ó no fato. One tohón ikká zaile, aga fisa kita, president ottu, gari ta, gura ta, escort ta, hoddin age, háiddo, zin zin di fara fore, rasta gare, zaga borabor ki fata, hodin ta aibo, 7 din ta aibo, dine 15 dinor háiddo foóñsaibo. President or fuare cót cót házar kita, gari ta, toi tuñí uggwá fan or batacot, AC room-ot, air condition-ot, accíla de manúic gúrar uore, jim fus finíyore, dami dress foriyore accíla de uggwá baccá, aga fica gáñth accíl, átiyar ola manúic, dami manúic. Toi tuñí de zeçé zaiba buli hoór lamba sofor, 10 dinolla zaile edún fato, hén soforor mazé kessú no nize, kessú no fato buli hoór, íba hon tailla hotá? Hé, here fathai no fare, here ki no fare? Fathai no fare. Óte tac tuc hono gorai na, zeçé zaiba, fan ten, here fan ó di no fare. Light, light ó di no fare. Hono bondú, bondú ó zai no fare. Te kessú zaibar cómot loi, te hono cónno candi, tiya foisa ittadi, hono dake attachment zai hono zar. Hodi kessú ni zai no fare, hín beggín kúli felaibo. Beggún kúli felaibo. Etún mazé Bahalul Mojnun hotá uán monot asé, ó Badcá Harun Rashid, tuáñr laçí tuñí lo. Honnúa? Monot asé né? Sódde né fúnodde? Ki hoilde? Badcá Harun Rashide eddin ki di? Gom táite laçí íba, tottú aró bekuf lof faili dis. Héng hoilde íba hará to. Bahalul Mojnun 2-3 bosór fore bicanot ai, ó Badcá Harun Rashid, decór president, tuáñr laçí tuñí lo. Añáre gador, Añí 2-3 bosór foijjonto bout elakar mazé dunnam gorílam. Tuñí bacá dil bekuf, kiyóre ron no fai, ron no fai. Duniyar zominot beggúnottú aró bekuf tuñí bacá Harun Rashid. Etolla tuñí lo, tuñí dito óile bekufor lottáile tuñí lo. Kiyá? Etún mazé sokor faní belai, bacá Harun Rashid sokor faní zar. Ó bacá Harun Rashid, onor monor mazé hoctó faile koma sai, koma sai. Añí Bahalul hoctó dite aiccí de no, onor prosnor juab dite aiccí de, onottú maf sai, buzá di, beggúnottú aró bekuf tuáñre kiyólla hoiyí, eto boro bacá. Kiyá? Tuñí e zominot Misor óite Bahrain, Saudi Arob, Mokka, Modina, Irak, eto boro zagar mazé kemota zolaila. Tuáñr hotá loi házar házar manúic rukuma gulami goijjíl. Tuñí hoilé rait bór tiyat accíl, tuñí hoilé átiyar solal, dec yián uddúri dóile de, yián cit gorí lóile de. Házar házar eskort accíl, cónno candi tiya beggín tuáñr. Zaibar age hána redi, zaibar age eskort redi, zaibar age fan AC rum redi, zaibar age beggín redi. Aziya en ekkán zagat zor, tuñí nize hoódde, hom fokke 40,000 bosór, hom fokke 30-40 házar bosór táa foribó kobor. E koboror mazé lait ó nai, fan ó nai, façi ó nai, doroza yó nai, bondú yó nai, bondú yó nai, eskort ó nai, BGB, senabahini, hono eskort nai. Adoror bibi Zubaida, bibi yó no zaibo, bondú no zaibo, eskort ó no zaibo, dada yó no zaibo, dadi yó no zaibo, nana yó no zaibo, nani yó no zaibo, hoór ó no zaibo, hóri yó no zaibo. Adoror attiyo sózon kiyé no zaibo, no zaibo. Allar kosom gorí hoór, Robbe Kabar kosom, nizor adoror bibi no zaibo, adoror ma baba no zaibo, adoror fusti no zaibo. Ó bacá Harun Rashid, etodin kemota zolai, agafita gat raki, dami ói, zaibar cómot zodi fan ó nizai no faro, uggwá lait ó nizai no faro, uggwá façi ó nizai no faro, olfo cónno yó nizai no faro, tiya yó nizai no faro, duwá gat ó nizai no faro, buza giyé de tuáñr duare bekuf kiyé nai, kiyé nai, koboror saman koi? Koboror saman koi? Hetún mazé, hetún mazé sokor faní belai, duno sokor faní eri di. Hetún mazé, ó Bahalul Majnun, añí to boro bekuf, boro bekuf. Buza giyé de to tuáñre sára kiyé nai, kiyé nai. Bari gór thík no gorí, zominor mazé sompot dala no gorí, Allah, Allah hoi, Allahre fali añí ki failam? Subhanallah bolen. حد سے ابتر ہو گیا ہے حال مجھے ناشادوں کا، کر میری امداد او اللہ، وقت ہے امدادوں کا۔ Bái, hé hísabe onora kissá hoitó na, kitabi gótona, hé to boro president ói, ki hoiye Bahalul fagla? Tottu aró bekuf hon asé, president ói zaibar ottór mazé lenda fun ói, sáda hool loi koborot za forer, uggwá lait ó nai, fan ó nai, zodi rikcáwalar moton neçi táa forer, tar ki? Bái hísabe kobor beggín óile ek soman, kobor? Kobor, man rabbuk? Hé? Zodi prosno gore, hé? Zodi prosno gorer, ami chairman Bangladesh, solbo? Mate. Ami officer, hé? Cox's Bazar, hé? Solibo? Member, añí hén mazi, musunir, sári dibo, ói bole. Hé? Etún mazé ferista óibo de, bái, ekane kono zomidar no sole, neta yó no sole, teka yó no sole, kemota no sole, ere kessú no sole, no sole, kiyóre no sini, añí mattro sini de imandar, Rosulor bondú. Tui Rosulor bondú ki na? Rosulor ibá hon, sóbi dahaibo. Zodi sine, zodi sine de óile, tuáñre sini, zodi no sino, tuáñre no sini, tuáñr kobor jahannam. Nauzubillah bolen. Bái hísabe, e koborot za foribo no foribo? Bái, ebar sinta gorí, kissá hoi dero, ba ratiya, balucor mazé matá lagai, ki zurai, ki loi zaiyum? Hoó de huzur zurai beri moriba hoó de yián sinta goró. Ekzon tiyai hoó, huzur, añí moriyum de 1 bosór fore, osubida nai, Romzan ot bad dile za, gun zaibo tuli. Bout, sát duanot boi, rastat boi, eksáte boicílam, háilam, koborot giyé asé né nai? Goto hailla namaz foijjé, aziya cúk sombad. Ecár namaz foijjé, fojoror cúk sombad asé né nai? Bái, honikka hoi faribán, fojoror namaz fori fariyum? Aidda hailla folana zagat zaiyum, biccác asé motor. Toi zodi mara zai, ki asé koboror saman? ما استفاد المؤمن بعد تقوى الله تعالى خيرا له من جوزة صالحة. أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam bolen, ó bekti beci salak, beci zomidar, beci buddiman, huciyar, salak bekti uba, ziba songsar goijje, ket hona goijje, bebsa goijje, sakiri goijje, zoto zomidari goijje, kintu Zeto hoctó gorók na keno, lebari gorók na keno, beggín goijjé, kintu hér bútore imanor doulot, iman zuraiyé. Subhanallah bolen. Ér bútore ki bana bole? Dana háitte ruwari óiye, foror gulami goijjé, lebari goijjé, kisir haj goijjé, sob somoi gulami gore, kintu Allare monor za, Allar hukum baáre no za, Rosulor torikar baáre hái no fare. Dutiyo nombor, rañdá bara háile uggwá bou asé de, bou bare dindar banaiye. Subhanallah bolen. Diyan ham zar bútore asé, Rosul hoódde, añí gúcona dilam, duniyait zomidar, ahérato zomidar. Subhanallah bolen. Bái, hé hísabe añára beggínottún koborot za foribó to. No zaibo de íba át tulo sai. Azarailor nombor táile fariba. Beggínottún za foribó to. Zaiyum, hoótte zaiyum. Hé? Hon obostát? Mottán hon obostát óibo hoi fariyum né? Bái, beggíne susondane, imanor sáte, ki loi? Imanor sáte, sejidar obostát, mosjidor obostát, tabligor obostát, hono madrasar obostát, ulama ekramor suhbotot, hono madrasat, hefzahanat, mosjidot, namazot, bála zagar maze. Mottán bolla, azula to? Azula? Hé? Naki namaz, ar namaz no fore de obostát, naformani obostár maze mot sai, naki sejidar obostát, Allare razi goribar de obostát mot sai? Allare razi ó. Hé hísabe beggíne motor yad gori, ó bazi ól, onora hañse maf sai, aziya toba gori, aziya toba gori, zana fokke fañs wokto namaz no sariyum. Cánti namazor bútore, cánti. Añí keno hoi? Olfo somot, cánti kiyór bútore? Namazor bútore. Cánti namazor bútore, kamiyabi Allar hukum nobir torikar bútore. Subhanallah. Allar hukum nobir torikar bútore. Ó de huzur, thík asé, goribolla sai, goribolla kufe wada gori. Cóitane duha di namazor thaimor maze dure nizagoi. Cóitane duha di mobail gutai guná gora za. Cóitane duha di misá hotá hoó za. Cóitane duha di naformani gora za. Asé né nai? Onorar uggwá tabis dahá dile loi fariban né? Abar hono huzure ede zan foribo, tiyai no laibo. Tabis dahá dile fariban to incállah. Hé? Tabis to amaze rakí no fariban? Tabis íba zodi rakí faro, 24 gonta, incállah, cóitanor duhattún, iblisor duhattún, ducmonottún, Rosulor torikar baáre hái marattún, Kuranor baáre hái marattún, Allar naformanittún, bondar naformanittún, Allah basai, Allah tuáñre kobul gorí, en ekkán kobul goríbo, tuáñttu gunar hamot zaibar agottún háfani aibo, dhora zaibo, guná goitte dhor laibo, bála ham goitte gom laibo. Subhanallah bolen. E tabis dahá di añí céc gorí dim. Farim to incállah? Istigfar. Subhanallah bolen. Ki? Istigfar. Istigfar iyanor barir torjoma óilde Allar hañse maf son, Allar hañse maf son. Buijjó? Farim to? Ki foriyum de? Buijjó né, ki foriyum de? Istigfar mani ki? Añára ehón fori, "Astagfirullah." Héddur foribo. Astagfirullah. Abar íba huzurottún, hono háfez sáfottún, murubbittún, hás gorí imam sáfottún zana laiba. Ere zodi kaf loi foro, astagfirullah uggwá, astagfirullah uggwá. Gainor de kaf foro bole zamela bari dibi. Zamela ulta gun óibo. Hétolla ki loi foriyum iyan agottú zane de ítarar hañse zai, imam sáfor hañse zai, cíki loiyum, cíkonor rohonilla gorí foriyum. Astagfirullah, astagfirullah. Háttú maf son, ó Allah, tor hañse kóma sai, tor hañse ki sai? Kóma sai. Hom fokke dine 200 bar, hoba. Sokal bikal 200, astagfirullah, astagfirullah, hoba no laibo? Hoba no laibo? Sokal bikal 200 bar goró dóre 5 minit laibo de. Ho minit? 5 minit. Faille sáñte durud corif foriyum. Faille sáñte durud corifor amol goriyum. Durud corifor amol goriyum. Istigfar aziyar mul boyanor uddecco. Azi óite gunáttú basibólla, Allar loi dhak óibolla. Halloi? Zinor karone Allar naformani gora zar, guná gora zar. E guná zen ontorottú bair ó, suwab mozala, namaz mozala, zikir mozala, ebadot mozala, Kuran mozala, ulama ekramore muhabbolla, ei ma bafore muhabbolla, yián aibólla, kiyottú basa foribo? Gunáttun. Kiyottú basa foribo? Toi gunáttú basibar rasta no aibo? Añí ekkán onore wakiya hoi céc gorim. Añárar imamor bútore hoó imam, boro boro, sarigua. Sarigua? Hér bútore ekzon imamor nam Imam Ahmod bin Hambol, rahmatullah alai. Ei, in boro alem, bout boro buzurgo. Sari imamor bútore ekzon. Imam Ahmod bin Hambol rahmatullah alai ek zagar maze soforot bari, ek zagar soforot bari. Zehón soforot bari, zehón soforot zar, zaite zaite zar de hono nizor hañsalla no, Kuran hadisor mosala bair goribolla. Ki goribolla? Kuran hadisor mosala bair gori fura ummot foijjonto zen sothik amol gorit fare, jahannamottú basi jonnot foóñsit fare, alhamdulillah bolen. Tohón bari rait mikká ói giyé soforot, duror sofor, tohón gari gura nai, tohón ki nai? Gari gura nai. Ei fotor maze zai, rait ói giyé ekkán mosjidot giyé, namaz foronor fore, mosjidor fore, namaz foronor fore, Toi mosjidor muazzin sábore hoódde, "Bái, mosjidot tái fariyum né? Mosjidot tái fariyum né?" Toi muazzin sábe hoódde, "Bái, tákibar onumoti nái, tákiba." Mosjid komitir adec, hono manúic mosjidor bútore táka no zaibo, hone hoiyé de? Muazzine hoódde, ecár ottót mosjidot tái fariyum né hoódde íba hon? Imam Ahmod bin Hambal rahmatullah alai, bout boro buzurgo, házar házar kitab leikké, sair imamor íba ekzon imam. Hé to boro buzurgo, íbare ki hoiyé? Mosjidor muazzine. Mosjid komitir mana, táa no zaibo. Íbare sine né? No sine. Zibáye zare sine, tare no sáre muhabbot gore, zare no sine, tare somman no gore. Íbare to no sine. Ar zin Allah wala dami manúic asé, tara sine fán gori no sole, sadaron bábe sole. Kintu Allah sine de, subhanallah, Allah sine de. Ehón bari, hore bari, mosjidot tái no fare, mosjidot tái no fare, rowana diye. Zaite zaite hoddúr zai, zaite zaite hoddúr zai, sinta gore, cítkalla thaimot beci cít, thánda. Buzurgo sáb, zaibo hore ba, hoikka zaibo, Allar faisala, faisala hone goribo? Allar tawakkul. Imam Ahmod bin Hambal rahmatullah alai rowana diye. Ehón hoddúr zai, en zagar maze duróttu zai agun dehér, ki dehér? Oin zale de dehér, sula dahá za. Kúciye, cítkalla thaimot, sula dahá zale ekka kúcila, aste aste giye góror tar maze duan uccare. Zai saádde uggwá zubuk, juan fua, ruti banar. Ki banar? Ruti banar, harigor. Yián ekkán duan dóre na. Dake zai, salam diye. Salam donor fore juan báiye juab diye. Hé tunottú de huzur, tohón etú raitta hore zaiba? Tái uggwá meheman, onor hañsé onor sulat dake, ruti banadde sulat dake aiccí íbar, cánti la, beci thánda lage, cít gorer, onor sulat dake, boiyóre, raittán ora haçai fariyum né? Hone hoódde? Imam Ahmod bin Hambal rahmatullah alai, boro imam sáb, boro buzurgo sáb, tái hotá yián zeén hoiyé, hé tunor maze juan fua, zibá ruti banar, híba hoódde, osubida nai. Huzur, osubida nai, onottú sinta gora no foribo, onore raitta tái fariba, ratiya, fura raitta aiba, añár dake, ono fuaiba, añí ruti banadde héntun, gusto ya asé, añí besa kina gori, gusto ya asé, gusto ya háiba, ruti ya háiba, raito haçaiba, thiañ ya diya no foribo, dua sai, subhanallah bolen. Rasta kúli diye hone? Rasta kúli diye hone? وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Duniyar maze zodi beizzoti goitto sa, Allah zodi izzot dito sa, kiyóre no fare, no fare. Faribo né? Allah subhanahu wa taala rasta kúli diye, hétunor maze rait hátar sulat boi. Juan zibáye, fua zibá ruti banar, duandar, zubanor maze zikir gore, "Astagfirullah, astagfirullah." Ruti bana, "Astagfirullah." Ruti zula de homma ke, "Astagfirullah." Sulat de, "Astagfirullah." Sulattu abar lo, "Astagfirullah." Dohon ate dore, "Astagfirullah." Fottí hamor maze bana ki ho? Ruti bana de fua íba ki gore? "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." Buzurgo sáb obab. Hétunor maze do juan, onor obosta no buzilam. One oinno hono zikir no goro, subhanallah no foro, bismillah no foro, oinno zikir no gori, mattro ki ho? Astagfirullah. Añí ennan to aiccí de, hoyek gonta or, mattro astagfirullah. O bái, tor zikir íba no buzilam. Zikir to dami. Hétunor maze buzurgo sáb hoódde, juane hoódde, buzurgo sáb, onore to no sini, no sini, o huzur. Kintu añí astagfirullah zikir íbar maze eddur foijjonto moza fai, moza fai. Zikir íba goitte goitte Allah are eddur tobkar maze bazaiye, banaiye. Allar hañsé añí ziyán dua gori, Allah yían kobul gore. Alhamdulillah. Zikir íbar karone ki banaiye de bole? Mustajabud dawat. Yíanor ortó óilde, zetúne ziyán sai yían de, zeilla dua gore eilla kobul gore. Hoó de añí e zikir íbar karone goitte goitte Allah are eddur banaiye de, añí Allar hañsé ziyán dua gori yían kobul ói. Subhanallah bole. Ar kessú laibo né? Lage de honnán, Allattú kúzile fa de yían. Hoó de ekkán dua aijjó kobul no óiyo, ekkán dua. Hoó de juane hoó de beggín kobul óiye né, zin Allattú saiyum, ekkán dua kobul, Allar hañsé beci sai. Zomanar honnán, huzur hoó de honnán, hoó de e zomanar uggwá boro imam, boro buzurgo, boro alem, zibar nam Imam Ahmod ibne Hambal rahmatullah alai, íbare ekkán saitam, azamari bukot bazaitam, ekkán azu táki. Hoó de, íba hon. Juane hoó de hare saitam, azu yían no furaiba hoó de, ziba hoó íba. Edunor maze sokor fani felai, o juan, o juan bái, Onor dua yíano kobul óiye. Subhanallah. Onor dua yíano kobul ói giyé goi, kobul ói giyé goi. Sinta gorá no foribó, no foribó, no foribó. Zar karone dua sór, zar loi deha goríballa, zar karone acá gorí táikko, dekó, Allah yíano kobul goijjé, kobul goijjé. Zibáre saibólla arzu gorí sai táikko, añár nam Imam Muhammad ibn Hanbal rahmatullah alaih. Subhanallah bolen. Aiyóre, hénde mane catka mari sibi dóri ore, azazi goijjé, arekka no zai. Uán buzaitam sar, estekfaror karone, sadaron manúc. Híba uggwá alem no, sadaron uggwá harigor. Bái, hotá céc gorí fúni lo. Sadaron uggwá harigor, añárar dóilla sadaron manúc, duk hosto gorí sole, bebsa gore. Allah en bábe oli banaiyé, oli hoó de hare? Allar oli hare hoó? Zibá Allah loi uggwá biyoi ziyán sai yían de. Ei sadaron manúc óileyo harigor ói Allar hañsé en dami ói giyé goi, en buzurg ói giyé goi, zeilla dua gore eilla kobul ó. Ki goijjé de? Beci tahajjud, beci zikir, ki goijjé de? Matro astagfirullah, astagfirullah. Bái hísabe onorar hañsé añár fokkottún dabi, e zikir ba zodi goró, gunáttu basiba, kiyottú basiba? Gunáttu zodi base, tohón Allah íbare barailo, Allah íbare sada sida to, Allah íbare ki lo? Passport, uggwá mane bidec zaibar. Gujja ki passport? Gujja ki? Híbar passport hono dag nai, bezal nai, zamela nai. Zon bade baza asé né? Airport baza asé né? Passport zodi bezal ta, zoto dami ók na keno, sikkito ók na keno, neta ók na keno, cúndor ók na keno, airport ttu zaite dibo? No dibo. Yá yó, beggúnor passport óile, gunáttu basibar, Allar loi dhaka óibar, zeilla sa, héilla dibo, zodi amol gorí estekfar. Subhanallah bolen. Aijja óite, añí onorare tabiz dahá di, hér bútore uggwá tabiz óile ki? Astagfirullah. E zikir zodi goró, kiyottú basiba? Cóitanor duattún, gunáttún, azan dile ar neçattá ani fariba, duanattá ani fariba. Zoto mobailor moza soler, YouTube soler, Facebook soler, zin solibo solok, zodi azan óiye de óile, tuáñttú tohón azanor muhábbot aái zaibo, dur din mobail lok di. Kiyá? Tuáñr amole ki asé? Estekfar amole Allah tuáñre hoçé niye zaibo? Mosjidor dike niye zaibo. Gunáttú basiba. Ar mobail gutaliyo, tuáñttú zehón mobailor maze hono maiyafua zin dekile, Allar naras ó, Rosul naras ó, héilla dekile saito mon no hoibo, dor aái zaibo. Kiyór karone? Estekfaror karone. Misá hotá zubanottú bair no óibo. Tohón añí zeilla dua gorí lagi, Allah ki goribo? Kobul goribo. Hé hísabe ek nombor estekfar. Ar uggwá durud corif. Ar uggwá de zeddur fari eddur durud corifor amol gorim. Farim to incállah? Farim to incállah? Ar uggwá óile, ar uggwá amol di, Subhanallahi wa bihamdihi, Subhanallahil azim. Hé dunno óileyo, Subhanallahi wa bihamdihi. Farim to incállah? Iba Buhari corifor hadis. Subhanallahi wa bihamdihi, honikka zodi sokal bikal telawot gore, ratiya nidibar agottún zodi 100 bar Subhanallahi wa bihamdihi, Subhanallahi wa bihamdihi 100 bar goijjé de óile, ek Allar razi goríballa sagoror fena borabor gunáre maf gorí dibo. Alhamdulillah bolen. Farim to? Arekkán Kuran telawot, arekkán ki? Kuran telawot. Bái, ze zeddur foijjé eddur Kuran foriyum, no fori de óile, zin sura zani, in amol goríyum. Zikiror amol goríyum. Zodi huzur górot foijjé, foijjé de óile, noóile bouwe, noóile maye, noóile zerfua, asé né nai? Bái, homfokke ek pistá, homfokke ek pistá Kuran telawot goríballa górot za hoói no fariyum? Ma boin aindóre, zerfua aindóre, homfokke ek pistá ek dinot. Zodi ek pistá foijjí, yar for arekkán amol, Sura Yasin sokale, hazinnar thaimot Sura Wakiya, hazinnar thaimot Sura Wakiya, Sura Naba, Sura Naba óile Amma yatasaalun hoói asé de íba, last fara. Baade neçibar age Tabarakallazi, 30 ayat asé. Ar dóri hoói dóri. Zibare ki hoó? Tabarakallazi hoile buzibo Sura Muluk. Híba, farim to incállah. Sokale Sura Yasin, bikale Sura Wakiya. Tabarakallazi tin loi dahá diya age. Ki foriyum? Neçibar age. Ziba Sura Muluk, Tabarakallazi telawot gorí neçiyum. Zodi fori no fari, fori fare de tarare góror maze hukum gorim, farim to incállah. Ar e zikir gun dahá diyum, e zikir gun dahá diyum. Ar zodi fari sombob ó, duizon arekkán amol, homfokke 15 minit, faille 40 minit, adá gonta hádisor talim salu gorim górot. Faille adá gonta, tor faille 15-10 minit hádisor talim. Fozail amal nai, homfokke age íba salu gorim. Fozail amalottú uggwá hádis. Zara Bangla zane Banglat foribo, zara Urdu zane Urdut foribo. Toó zodi kiyó fore no ta, mosjidottú zin funi in góror maze háziri diyum. Farim to incállah? E amol gorá no zaibo? Aijja óite fañs wokto namaz no sariyum. Farim to incállah? Bái, in beggín aite arekkán hospital asé, dawote tablig. Dawote 4 mac olla Allar rastat zai, in aibólla, iman banaibólla, hon bái razi Allar adda hái. Allah añára beggúnore kobul gorí louk. Bolen, Allahumma amin.